Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 13, a neu 47 pan 53 ciang. Khat kik ah vantung gam in tuipi sungah khuhsukin ngasa namkim a kimat theihna ngen tawh kibang hi. Ngasa tampi a awk ciangin ngabengte in tui gei-ah a ngen uh kaikhia-in tusuk kawmin ngasa a limci teng teelin a ngabawm sung uhah koih uh a, a hoih lo teng a paikhia uh hi. Leitung hun a bei ciangin tua bangmahin ahi ding hi. Vantung mite hong kumsukin midikte lak pan migilote khenkhia-in meiphualpi sungah khia ding uh a, tua lai-ah kahna le hagawina a om ding hi, a ci hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih thu khempeuh na telcian khin uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Ka tel mah uh hi," ci-in a dawng uh hi. Amah in amaute kiangah, "Tua hi-a vantung gam thute sina a thei khin Lai Siangtho siamte khempeuh in amaute na manpha khawlna sung pan a lui a thak cih om loin a ut utin a lakhia thei ziauziau inn neipa tawh kibang uh hi," a ci hi. Jesu in hih thugentehnate a gen khit ciangin tua mun panin a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.